Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina waffiqna ila siratikal mustaqim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Alhamdulillah, kita kembali diberi taufik oleh Allah sehingga bisa berkumpul di Musala Ihya Ulumuddin dalam rangka salat subuh berjamaah serta dilanjutkan dengan zikir, membaca Al-Qur'an, kemudian kita mudzakarah ilmu agama. Mudah-mudahan Allah menerima segala amal ibadah yang kita lakukan dan kita termasuk golongan orang-orang yang selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Kita menyambung bahasan semalam masih bab istinja lah. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa syartu ijza'il hajari. Semalam sudah membahas beberapa syarat yang berkaitan dengan istinja. Sekarang membahas masalah syarat batu atau nang seumpama batu adalah nang bisa dipakai untuk dipakai istinja. Semalam sudah kita bahas beristinja itu boleh pakai batu atau nang seumpama batu. Nang seumpama batu itu memenuhi kriteria jamidin. Yang pertama jamid, arti jamid itu padat, bukan benda cair. Kemudian tohirin, suci, bukan najis atau mutanajis. Qoliin, yang bisa menyerap akan najis. Jadi nang amunnya licin-licin tuh kada kawa dipakai mengganti batu. Beristinja pakai kaca misalnya, lukan bener ya kan itu, karena kada kawa menyerap. Kemudian tidak terhormat, ghairi muhtaramin, bukan benda yang terhormat. Apa contoh benda terhormat semalam? Makanan kada kawa dipakai beristinja. Tulang, karena tulang itu adalah makanan jin, makanannya jin. Nah itu tadilah. Kemudian syarat mencukupinya batu wa ma fi ma'nahu, dan apa yang seumpama yang semakna batu tadi, minal jamidil mazkuri, daripada benda padat yang telah disebut sebelumnya. Ya termasuklah termasuk nang seumpama batu itu adalah tisu aja kita. Mungkin di sini kita asa asing beristinja pakai tisu, tapi ujar di barat, di Eropa itu aja buatnya kada bebanyu beristinja, bersedia tisu gulung. Jadi sebenarnya tisu gulung itu adalah tisu WC. Nah tapi di Indonesia makan soto pakai tisu gulung. Nah itu kan uniknya di Indonesia inilah, orang Eropa, orang Amerika tuh bingung melihat tisu WC dipakai sagan melap mulut tiba makan. Nah itu Indonesia tuh uniknya tuh. Nah tapi boleh asal tadi jangan tisu basah, kan syaratnya jangan nang cair lah. Nah itu benda tisu nang padat lah. Lawan tisunya kada bertulisan Quran misalnya, atau kada boleh tisu nang biasa tuh. Syaratnya Allah yajifan najis. Nah syarat boleh pakai batu, syarat boleh pakai nang seumpama batu tadi, najis yang di wadah kita itu kada kering lagi. Kencing kita belum kering, lawan nang di belakang ini nang keluar tuh belum kering. Bila sudah kering 3 jam nang lalu sudah buang hajatnya, kada ada istinja lagi, sudah kering dah, kada boleh pakai tisu, kada boleh pakai batu, harus pakai
banyu. Itu wajib pakai banyu, kada boleh memakai yang selain itu. Itu syarat pertama. Jadilah jangan sampai ke kering, masih dalam keadaan basah tadi. Wala yantaqilu anil maudhi'i alladhi istaqarra fihi indal khuruji. Dan yang berikutnya, najis tadi itu tidak berpindah dari tempat yang asalnya dia menetap di dalamnya ketika keluar najis tadi itu. Nah, umpamanya bekami kan nang tempat keluarnya kan nang di lubang kemaluan itu. Nah, kada berpindah ke tempat yang lain. Ceceran misalnya sampai ke paha. Nah, nang di paha ini kada kawa menyucikan pakai batu, pakai apa tisu ada kawa. Nang karena sudah berpindah itu mesti pakai banyu. Nang kawa pakai batu atau seumpama batu tadi yang di tempatnya itu. Nah, nang di luar situ kada kawa lagi. Dan syarat berikutnya wala yatrahu alaihi ajnabiyyun, tidak datang kepadanya atasnya lah benda yang asing, benda yang selain najis tadi itu. Nah, umpamanya lah kita ti bekami kemudian di atas tempat najis itu tertitiki banyu nang selain kencing, benda nang selain kencing. Nah, maka tuh kada kawa lagi sudah disucikan pakai batu, mesti pakai banyu karena sudah tercampur dengan benda nang lain selain daripada najis yang kencing atau buang air besar tadi itu. Nah, itulah diantaranya istinja. Nah, sekarang ada beberapa adab tentang istinja. Wa yaqulu, dan sunnah lah hendaknya seseorang itu membaca inda iradati dukhulil khala'i, tatkala hendak masuk ke dalam rumah khala. Nah, baitul khala ujar orang Arab. Bait itu rumah, khala itu kosong. Arti kosong tuh ya WC. Nah, WC itu kan biasanya dikosongi, kada ada orang ngakun guring di WC kan. Nah, itu baitul khala katanya. Kalau kita hendak masuk ke dalam kamar kecil, toilet, maka hendaknya dia membaca bismillahi Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Nah, biasanya kita kada berbismillah. Nah, ini ada bismillahnya. Bismillahi dengan menyebut nama Allah. Allahumma, ya Allah, ini sesungguhnya ulun a'udzu berlindung bika kepada pian minal khubuthi daripada khubus itu syaitan lalakian, wal khaba'is itu syaitan babinian. Kenapa jadi membaca doa tadi? Littiba, karena mengumpati baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jadi kalau kita telah menggawi sunnah-sunnah kayak ini nah, baca doa tadi di luar bacanya, jangan di dalam kan. Itu keingatan lawan Nabi yang menggawi itu. Nah, itu ngarannya mutabaah batin tuh ngarannya. Jadi mutabaah ini kan mengumpati Nabi itu ada secara zahir, ada secara batin. Bila secara zahir menggawi apa nanggawian Nabi. Nah, banyak tuh dalam WC ini aja nah, banyak benar sunnah-sunnahnya. Kemudian sebelum masuk baca doa, masuk WC batis kiri, keluar WC batis kanan. Sunnah dah, 3 sunnah. Sedangkan disebutkan apa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, sungguh bujuran ada bagi kalian itu pada diri Rasulullah itu uswatun hasanah. Suri tauladan hasanah. Hasanah itu biasanya orang mengartikan baik, tapi kalau menurut Al-Quran hasanah itu manja abil hasanati falahu asyru amsalihha. Efek dari hasanah itu siapa yang menggawi 1 hasanah maka diganjar oleh Allah 10 kali hasanah. Maka sunnah apa yang digawi Nabi kita gawi 1 gawian 1 hasanah kali 10. Masuk WC baca doa Allah bismillah Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith, 1 hasanah dah 10 dapat. Masuk WC pulang batis kiri 2 hasanah 20 dapat dah. Masuk WC bersandal, sunnahnya bersandal berapa dah? 3 hasanah 30 dapat.
Masuk WC sunnah tutup kepala. Amun di WC tuh kada bertutup kepala, itu kena ditiup jin bumbunan kita tuh nah. Ya nang otak macam-macam pikiran kada tapi ingatan otak macam-macam itu amun kada menutup kepala. Berapa dah tuh? 4 hasanah kali 10 40. Kemudian kena pas di WC punya bekami jangan berdiri, keingatan gawian Nabi itu berapa dah? 50 hasanah tadi. Kemudian istibro tuh maniis akan itu bisa dengan dehamnya itu kadang nang dehem itu kada ya lo dehem nang menekan diafragma nih, menekan kemih. Nah itu salah satu bentuk istibro. Atau amunnya lalakian di paham aja lah. Nah atau di apa ya lah, diurut. Nah jadi diurut supaya keluar. Itu sunnah itu berapa dah? 60 kah? 70? 70 dah sana. Kena pulang keluar baca doanya, ada doanya kena disebutkan di sini. Nah, kemudian keluar batis kanan. Bisa kita tuh dalam WC tuh kolehan 100 pahala dalam WC aja. Karena jangan-jangan di akhirat amal paling ikhlas kita tuh bisa di WC itu. Nah, amun sembahyang bisa kemungkinan kita tuh kada ikhlas itu bisa besar. Makanya malah terkadang banyak diceritakan oleh ulama-ulama itu amal nang diterima oleh Allah Ta'ala itu terkadang amal nang dianggap remeh, nang kita anggap enteng, itu biasanya diterima Tuhan. Amal nang kita ganal itu biasanya kada diterima. Kenapa? Potensi kada ikhlasnya ganal juga. Ampama pian nyala bersedekah 1 triliun itu kan sampai ke mati ingat itu. Sampai ke mati kan, sampai ke anak cucu diingatakan kai bahari 1 triliun ya bersedekah. Nah, karena ganal. Coba amal nang sepele-sepele itu kan bisa dilupakan. Kayak masuk WC hari-hari kan itu kada ingat. Nah, jadi kita masuk WC aja kolehan bisa 100 pahala. Nah, tapi masuk WC aja. Amalannya lah di WC adalah menggawi sunnah-sunnah tadi itu. Nah, wal khubus bidammil kha wal ba jam'u khabis. Kata khubus dalam doa tadi itu jamak daripada kata khabis. Khabis itu ialah syaitan nang bangsa lalakian. Wal khabais, sedangkan khabais jamu khabisah adalah jamak dari kata khabisah yang bermakna setan bebinian. Wal muradu bidzalika zukranu syayatin wa unathuhum. Wa idza kharaja, nah bila seseorang itu keluar, bila ianya keluar dari tempat buang hajat tadi, qala maka hendaknya dia mengata nadban sunnah hukumnya mengata ghufranaka. Nah ini biasanya orang kada berbuat ghufranakanya, biasanya orang langsung alhamdulillahilladzi azhaba anni al adza wa mu'afani, biasanya itu. Cuman disunnahkan menambah ghufranaka sebelumnya itu. Bahkan kata ulama menyebut wayundabu lah takraru ghufranika salasan, mengulang kata ghufranaka itu 3 kali. Keluar dari WC batis kanan ghufranaka alhamdulillahilladzi azhaba annil adza wa afani. Ghufranaka itu apa artinya? Ghufranaka itu Allahumma ya Allah, kami minta as'aluka ghufranaka, kami meminta kepada engkau ampunan biar, minta ampun. Kenapa? Ujar ulama, jadi kita keluar WC itu jadi minta ampun, bahasa kita beristighfar kan itu gitu. Kenapa? Jadi masuk keluar WC jadi minta ampun. Ujar sebagian ulama, karena di dalam WC itu kita kadakawa optimal berzikir. Ya kalau adalah orang baca ratib dalam WC kan gitu. Baca ratib dalam WC berzikir, kadakawa dalam WC berzikir. Nah, setidaknya makruh, atau pendapat yang lain Imam Azra'i mengatakan haram dalam WC itu menyebut nama-nama yang mulia, nama berzikir tadi itu. Kadakawa kita berzikir. Nah, karena ketaksiran, taksir itu apa? Kekurangan kita kadakawa berzikir tadi,
maka keluar dari WC itu disunahkan mohon ampun, gufronaka ya Allah, gufronaka. Nah, ada kita nih biar di luar WC banyak lupanya juga ya loh. Nah itu minta ampunin Allah Ta'ala, kita nih banyak lupanya, banyak goflahnya. Ada orang soleh itu lihat Allah dulu, ada melihat segala sesuatu nih anaknya lihat kan Allah Ta'alanya dulu. Ada kita kada Allah Ta'ala tuh pas sudah kepelipitan hanya melibatkan Tuhan. Pas sudah nyaman kada ingat lagi dua Tuhan. Nah itu tuh kita adalah, jadi masuk WC, keluar WC minta ampun. Kenapa lagi ada ulama mengatakan kenapa jadi minta ampun? Karena kita ini biasanya lupa bersyukur terhadap nikmat pencernaan yang Allah berikan itu. Allah tuh sudah memberikan kepada kita nikmat rezeki makan. Itu kan luar biasa makanan tuh. Nah, ini makanan nah misalnya lah, nasi bungkus. Setiap butir nasi itu berapa tangan Allah libatkan sampai ke wadah kita. Mulai dari pehumaan petani ya lo, nukar bibitnya. Nah, tangan penjual bibit ditukari petani pulang menanam di tanah. Macam-macam tuh kan prosesnya tuh. Sampai mengatam tuh pulang ke tangan tukang giling ya lo. Nah, sampai jadi beras tuh pulang dijual mungkin jauh dari kita nih, kita makan di Banjar mungkin beras itu berapa kilometer dari wadah kita, pun itu sudah ditetapkan jadi rezeki kita tak ke wadah kita. Jadi apa aja mun sudah ditetapkan Tuhan itu rezeki kita, jauhnya nang kaya apa pasti tak ke kita. Amun dasar lain rezeki kita biar sudah dimuntung taluak rezeki samut berarti kan rezekinya samut lain rezeki kita. Nah itu bayangkan pian berapa tangan sampai ke tukang jual, sampai ke tukang nasi, nasinya dimasak sampai ke macam-macam sampai ke hadapan kita. Nah, itu berapa tangan yang Allah libatkan nikmat Allah di situ. Kemudian kada sekadar makan aja, sudah makan itu kada kau dicerna apa gunanya ya lo? Makan tadi Allah sudah siapkan perangkat di awak kita nih pencernaan. Coba pian makan kada kau dicerna kayak apa? Mulai dari giginya ya lo, gigi ini luar biasa pak, nikmatnya luar biasa. Coba aja pian sabuting aja gigi sakit tuh sudah kayak apa rasanya. Apalagi misalnya kada begigi lah, itu kan terasa pas sudah tua. Nikmat gigi itu kan biasanya pas sudah kadida lagi hanyar terasa. Jadi ada kisah, ada orang beelang wadah nini habis lagi gigi sidin dah. Hari raya nih, cuman nini biar kada begigi di meja itu tersedia kacang mengacang, wah kacang hibak. Jadi bingung orang ini makan ya kacang nih bingung kami nih kenapa pian ini kan sudah kada begigi lagi, kenapa jadi banyak kacang di meja nih? Oh jenang ini asalnya cuai kacang nih kacang bergula, jadi gulanya kulumo kok gulanya kulumo kok andak di situ, jadi yang dimakan tuh kan mengambil berkat nini itu. Nah itulah minta rela lah mau ada nang nini. Nah ini contohnya lah, contoh betapa nikmat gigi itu kan ganal tuh. Nah itu kita kada ingat tentang situ, kada ingat betapa nikmat lidah. Coba pian lidah nih dicabut Tuhan rasanya kada kawa merasakan makanan. Maka sulit orang garing tuh biar nyaman aja makanan kada terasa nyaman karena lidahnya. Kemudian dicerna, kemudian nutrisinya kawa diambil awak, kemudian ulang nikmat Tuhan lah nang sudah kita masukkan ke awak ini kawa dikeluarkan. Coba kada kau keluar masuk WC. Nah makanya itu ujar ulama di dalam hasiahnya ini, kenapa jadi kita mohon ampun lawan Allah imbas sudah keluar WC itu, mohon ampun atas kelalaian kita tuh. Nah ingat bersyukur lawan nikmat-nikmat tadi itu. Makanya gufronaka alhamdulillah, segala puji bagi Allah alladzi yang Allah itu telah azhaba, telah menghilangkan ani daripada ulun al adza penyakit ya, karena mungkin kada keluar penyakit, wa afani dan telah menyehatkan akan ulun. Kenapa jadi membaca doa tadi?
littiba, karena mengumpati sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi mau kita menggawi apa aja ingat Nabi. Nah, itu kada ingat kitanya nih. Sembahyang tahajud nang diingat Nabi. Kadanya aku aja nang harap aku aja nang bangun di sini bertahajud ya Allah. Berarti itu ingat diri kada ingat kada ittiba karanya. Nah, ittiba jadi. Wa yuqaddimu, dan hendaknya dia itu mendahulukan yasarahu batis kirinya indad dukhuli, tatkala masuk ke dalam kakus tadi, nah, ke dalam WC tadi itu. Wa yaminahu, dan dia dahulukan batis kanannya indal khuruji, tatkala keluar daripada WC atau toilet tadi itu. Dan disebutkan di hasiah ini disebutkan orang nang ketujuhnya orang yang mendahulukan batis kanan berdahulu pas masuk, keluar batis kiri nang di WC tadi itu yurisul faqra, mewarisi fakir. Berdasarkan hadis Imam Turmudi itulah orang nang masuk WC batis terpaling tadi. Ada kita kan masuk WC pokoknya kada hanya WC, tempat-tempat nang rigat-rigat itu batis kiri berdahulu. Umpama masuk pasar tuh rigat, atau masuk tempat penyembelihan hewan itu kan rigat tuh, darah hibak. Nah, maka sunnah masuk ke dalam tempat itu batis kiri, kada hanya WC lah. Nah, mun tempat-tempat nang mulia, masjid, majelis, nah ada yang mengatakan rumah, nah itu batis kanan, tempat nang mulia. Nah, HBI bang batis apa aja? HBI batis apa aja? Bapak juga HBI ya lo, itu misalnya nih pengantenan ya lo, kalau keundangan pengantenan batis apa ya? Nah, itu bisa aja dilihat seorangnya lo tempatnya tuh. Nah, jadilah tempat-tempat nang kurang baik, nang kada baik itu sunnah masuk batis kiri, keluar batis kanan, masuk WC. Nah, mun tepaling tadi maka yurisul faqra, mewarisi fakir. Fakir di sini bisa berarti fakir bujuran, atau nang paling banget tuh fakir hati. Fakir hati itu kada pernah merasa cukup tuh, kada pernah merasa cukup, kurang terus. 1 triliun dah duit asa kurang aja masih, kenapa kada 2 aja kayak gitu. Pulang manusia ini kan kada suah cukup, fakir. Kenapa jadi kita tuh rasa sempit, asa sumpek hidup nih. Nah, padahal penghasilan cukup aja, memadai aja, cuman merasa kurang terus. Salah satunya sebabnya yurisul faqra itu adalah nih kada ta'amalkan sunnah tadi itu. Banyak lagi tuh yang mewarisi fakir itu. Di antaranya yang mewarisi fakir itu tuh di dalam kitab Hasyiah Bujairimi ada disebutkan beberapa lah. Guring imbah subuh masih fakir. Subuh nih lah, sebayang subuh langsung guring, itu mewarisi fakir, makruh. Jadi punya hendak guring, isyrakakan dulu hanya nah, terbitakan dulu matahari. Nah, kan sudah naik bagus kan berisyak. Nah, guring sudah terbit matahari itu, ayo sekadar makruh. Tapi munnya masih kayak ini nih, makruh, mewaris fakir. Mun guring imba asar, mewaris gila. Nah, yurisul junun. Makanya orang telah menyeguring imba asar itu awak rasa sakitan, bina bingung, nyerap bina linglung, itu mun diamalkan bian ya tuh junun gigilaan gila berdahulu sudah kan. Nah, itu termasuk lagi misalnya nang yurisul faqra itu rumah hibah ada sarang kababitak tuh, kababitak bian lah, kababitak tuh nah, laba-laba lah. Nah, laba-laba rumah kada sudah di hibak nah sarang laba-laba bedatu sampai mahawal datunya di sana. Laba-laba nih turun temurun mahawali datunya kawainya saking hibaknya. Nah, itu mewarisi fakir juga itu di rumah. Maka dibersihin yang itu tuh. Nah, itu tadilah jadi kesunahan tadi banyaklah. Nah, menutup kepala. Nah, kemudian kalau beristinja itu, kalau buang hajat itu bertumpu pakai batis kiri. Nah, misalnya, nah jadi batis kanan itu dinaikkan, batis kiri dijadikan tumpu kayak ini. Sunnahnya kayak ini. Nah, amunnya bisa tiis dengan berjungkuk.
Amun ada orang nang kada kawatiis kecuali dengan berdiri, maka berdiri aja. Ya, memang sunnahnya asalnya kayak itu tadi. Cuman ada juga orang nang kada kawatiis, aku aja mau nyenang kayak itu masih bersisa berdirinya kawa. Nah, maka kada apa-apa berdiri. Nah, dipakai tadi berdiri tadi. Nah, itu tadi masalah tentang beristinja dan buang hajat. Nah, amun kita beristinja di luar WC, maka itu ada beberapa yang diperhatikan. Haram hukumnya kalau di luar WC adalah di padang pasir, kalau misalnya orang Arab pun gitu bahasanya, menghadap kiblat dan membelakangi kiblat itu haram. Kalau di tempat yang bukan yang disediakan sagan buang hajat. Kalau di WC kan kada haram karena tempatnya sudah tertutup dan disediakan. Ini misalnya ada tempat kebelet, misalnya kada ada lagi WC, bekami di hutan. Di hutan itu kan badan terbuka, nah kada boleh menghadap kiblat, membelakangi kiblat kada boleh. Nah, termasuk ya tadi, jadi munnya menghadap kiblat juga mesti bertutup. Nanti ada bahasanya, itulah syarat-syaratnya tutup itu. Bertutup 2/3 ziro dan kada jauh jaraknya itu. Nah, jadi itu diantaranya. Kemudian makruh hukumnya buang hajat di bawah pohon yang berbuah. Jadi ada pohon mangga berbuah, bekami di situ. Di situ. Nah, itu kan bisa gugur kan buahnya ke situ kan, orang jijik jadinya. Nah, amun buah orang haram hukumnya. Ini pohon seorang nih, pohon tetangga dikamihi, nah itu haram. Haram tuh kan. Nah, jangan buang hajat misalnya di lubang-lubang. Jadi misalnya lah tulak, misalnya lakian bang, nang tulak kada ada WC misalnya. Nah, sembarang bekami ada lubang dikamihi, nah itu makruh. Kenapa jadi makruh? Karena lubang itu biasanya ada makhluk Allah di situ. Samut kan misalnya, samut belum kawin lagi dikamihi, apa nih jar banyu apa ini banjir, samut mati. Beluman kawin samut lagi mati gara-gara inya bekami. Nah, makruh. Dan juga termasuk biasanya di lubang itu adalah tempat jin. Jadi bekami di situ itu makruh kalau pindah itu rumah jin. Jadi jin itu malah sama juga kayak manusianya, mukallaf juga. Mengganggu jin itu haram juga, kita kada boleh. Rumah orang rumah kita dikami kan kita sangit. Dan pernah terjadi di zaman bahari sahabat Nabi lah. Sahabat Nabi namanya Sayyidina Sa'ad bin Ubadah. Itu diriwayatkan beliau itu meninggalnya, sebab meninggal beliau karena beliau buang hajat, buang air kecil adalah di lubang. Ternyata lubang itu tempat jin, jadi dibunuh oleh jin. Jadi memang ada di zaman sahabat Nabi kejadian itu pernah ada. Jadi hati-hati juga melihat dari kati Allah, nang sering bekami nang sembarangan ya Allah. Nah, di bawah pohon. Ada yang lelakian ini kan bebarang, kadang beda binian kan, binian masih tak anu, lelakian ini bebarang di bawah pohon bekami basuh pada pakai daun. Ya punya daunnya memenuhi syarat kan, ayo hai ya lo. Imbah berdaun ini gatal. Sekalinya ulat bulu daunnya ada situ. Wah, itu parah banget itu ya lo. Ada kalau ngobatinya kayak apa nih? Nah, itu tadilah itu perkara masalah istinja. Insyaallah minggu depan kita membahas furudul wudu, bab wudu lah. Adakah sebelumnya ditanyakan? Nah, ada yang kita didiskusikan deh. Masalah ini amalia hari-hari bang ya lo. Amalia hari-hari. Kangetin. Gih, Haji. Nah, satu syarat salat itu kan mesti suci badan, pakaian, tempat dari najis. Nah, maka orang yang berpampers itu kan kalau memang pampersnya mengandung najis, secara normalnya ya sholatnya kada sah.
Tapi jikalau dalam keadaan misalnya darurat, hati darurat tuh orang nenggaring tebaring kada kawa lagi berganti-ganti, sulit mengganti kada kawa lagi, bangun kada kawa, nang kayak di rumah sakit kan misalnya, itu sholat tah menghormati waktu, artinya sholat seadanya, sholat dalam keadaan najis kayak tadi. Nah, masuk waktu sembahyang, lalu nanti kalau kau diudu ya lo. Nah, kalau diudu bodo, nah kada kau aja berganti-ganti tadi, maka sholatlah seadanya menghormati waktu. Karena sudah sembuh, nah itu hanya diulang lagi sholatnya tadi nang bahari-bahari itu. Nah itu solusinya. Nah kalau orang garing itulah biasanya orang tuha itu, orang nang garing tuh, itu salah satu solusi nang ulama fikih berikan itu bisa dijamak sholatnya. Orang garing itu bisa dijamak. Munnya ada buan pian nang menggaduh siapa orang garing, mungkin setiap 5 kali sehari kan repot mengganti pampers mentoharohi kan koyuhan kan, subuh ganti wudu akan sembahyang, karena zuhur ganti pulang pampers basuhi 5 kali sehari kan sulit. Maka dalam fikih menurut banyak ulama berpendapat orang garing itu termasuk boleh menjamak. Arti menjamak itu kayak apa? Bisa digawi 1 kali toharoh itu untuk 2 sholat kan digabung. Subuh kadang opang lah, subuh aja. Misalnya kena menggaduh orang garing nih, zuhur. Nah, zuhur tuh aja nang pampers tuh diganti. Nah, dibasuhi menyakawa kan, dibasuhi, dibersihkan, diuduakan. Sembahyang dijamak kena asar. Imbah berzuhur ba asar. Karena asar kada mengganti lagi. Nah, kena atau munnya kada kawu pas zuhur mengganti pas asar jamak takhir ya lah. Nah, pas asarnya jadi asar digawi, zuhur digawi di waktu asar. Karena pas maghrib misalnya punya hendak mengganti pulang nih, diganti selajur lawan isya. Jadi sehari itu paling kada 3 kali lah, kurang jadi 3 kali aja untuk berganti tadi bersuci tadi. Nah itu tadilah kira-kira. Nampak bis? Hah? Kada garing kada kawa. Amun sapar kawa, jangan itu lemah tuh. Aneh-aneh itu. Nah, tadilah mudah-mudahan ada manfaatnya, kita sehat beratan lahir batin, qabul hajat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Kita sedikit baca tahlil dan doa arwah atas Haji Muhammad, atas nama Haji Muhammad Nafarin bin Arma'in Fani. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت واحد وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات والأراضين ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا ذوي القدر علي والفخر الجلي ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين واحشرنا وارحمنا معهم من رحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا واسع المغفرة يا أرحم الراحمين اللهم آمين أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا يا مولانا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وعلى قضائك
وبلائك وقدرك من الصابرين من الحلال مرزوقين من الحرام معصومين في الجنان منعمين وللنيران مبعدين وإلى وجهك ووجه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب ناظرين متمتعين ردنا اللهم إليك مردا جميلا ردنا اللهم إليك مردا جميلا ردنا اللهم إليك مردا جميلا ولا تجعل اللهم للشيطان علينا في سائر الحالات ولا عند الممات ولا قبله ولا بعده كيدا ولا سبيلا وأثبت اللهم على قراءتنا هذه وغيرها ثوابا جزيلا وأجرا منك عظيما وتقبلها منا بفضلك وكرمك وقبولا نسلا جميلا جليلا اجعل اللهم يا مولانا ثواب ما قرأنا وكبرنا وهللنا زيادة في شرف النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى أجمعين وعلى آل كل من الصحابة القرابة والتابعين وتابع التابعين وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين المقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادات الصوفية المحققين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح من قرأناها هنا بسببهم وتلي القرآن العظيم من أجلهم وجهتهم ممن أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين ثم إلى أرواح من ضاجعهم وقاربهم من أموات المسلمين كافة عامة من لهم زائر ولا زائر لهم اللهم ارحم الجميع برحمتك واسكننا وإياهم بفسح جنتك ومحل رضوانك ودار كرامتك يا أرحم الراحمين اللهم اجبر انكسارنا وقبل اعتذارنا واختم بالصالحات أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفنا وأنت راض عنا ولا تجنا اللهم في غفر ولا تأخذنا على قرى وجل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله أحينا عليها يا حي ومتنا عليها يا مميت وبعثنا عليها من قبورنا يا باعث وارفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من النبيين والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والكروبين وإلى ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى أرواح كل ولي ولية لله المشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها أينما كانوا وكان الكائن في علمك وحلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين وإلى أرواح ساداتنا أهل المعلى والشبيكة والباقين وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح حج محمد نفان بن أرمع فاني برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا مولانا يا رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد خاتم جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Diumumkan bahwasanya hari malam Arba di sini ada majelis maulid yalah maulid Al-Habsyi Simtud Duror dimulai di Langgar Ihya Ulumuddin ini malam Arba ba'da apa ba'da Isya ya ba'da maghrib sambung Isya. Mudah-mudahan Allah beri taufik hidayah kepada kita semua amin ya rabbal alamin taqabbalallahu minkum. Sampai dah? Belum? Berapa? Berapa? Habis? 16. Tiga menit